Snăn, mă snăn, lŏm kơkuh jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Mă snăn čang mŭh ƀiă kơ tơlơi quyền lợi, mơdah mơ̆ mâo quyền lợi. Lu mơnuih lač. Tui hlue kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam brei braih mơkuač, brei čan prăk, biang. Lĕ ru, bruă anai tơlơi dih, anăn yơh quyền lợi. Ƀiădah lu mơ̆ ayŏng adơi drei. Hrơi tơ Thái Lan anai leh, nao tơ čar Mi leh mơ̆ msĕ mơ̆ đa. Mâo hlue ôh, bruă kơ anăk Đêga. Huĭ luč quyền lợi. Snăn yơh hrơi anai kâo čang ih mŭh ayŏng amai adơi drei. Si ngă. Yua kơ nao êlan kơ Đêga hĕ mâo quyền lợi. Mơdah nao êlan kơnuk kơna mâo quyền lợi. Tui si kâo anăn thâo săng, tui si kâo hluh anăn. Nao êlan Đêga drei yơh, mâo tơlơi quyền lợi. Si quyền lợi anăn. Quyền lợi sa rơdei, djuai ana ih, găp djuai ih, anak kơčô ih, lŏn ala ih pô. Pơ ih nao kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih mă bruă kơ ñu, mơ̆ mâo quyền lợi ôh. Tơdah met wa ih nao đaŏ, tơdah met wa ih đưm đă ră hlâo ñu nao hĕ ngă khan FULRO. Jing ñu msĕ si ñu điều tra, tiểu sử ñu ƀôdah anăn, lý lịch ih. Lĕ ih mất quyền lợi, ih mơ̆ dưi mă bruă tham gia ôh. Ñu pia ba đời. Leh kơ quyền lợi anăn dŏ quyền lợi anăn. Ñu mkra kơnang boh sang ih, brei dêh ô tô tơ ih sa boh. Dŭm anăn đôč, leh ñu brei prăk mlan ih đôč. Leh jih jang ƀuôn sang ih anăn, ih tŏm thâo jih. Yuăn pia anăn. Ih pô djă jih gưt gai jih. Ih gưt gai ƀuôn sang ih brei hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam đôč. Ih mơ̆ mâo ôh gưt gai ƀuôn sang ih đầu tư cơ sở hạ tầng cầu cống, Yuăn pia bệnh viện, nhà trường. Djŏp mơnơ̆ng ta, anŏ ñu pia khu vui chơi và giải trí Yuăn lĕ ƀu mâo ôh. Anăn ih lĕ ngă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ mâo quyền lợi. Đối với kâo ƀuh lĕ mâo quyền lợi. Ih mă bruă kơ Đêga anai mâo quyền lợi. Ih rơnŭk anai ka mâo quyền lợi ôh ayŏng amai adơi. Ƀiădah ih rơnŭk adih srăng mâo tơlơi quyền lợi. Si ngă quyền lợi. Jih jang lŏn dăp ngư Đêga drei. Drei dưi gưt gai. Drei dưi yua. Lŏn dăp ngư anăk Đêga drei dŭm, Yuăn pia 54.000 mét vuông. Kilômet vuông. Kâo lač wĭt lač nao. Ñu lač bi hmô hlăm thành ñu pia thủ đô Hà Nội. Bằng 16 lần thủ đô Hà Nội, anăn kơ bằng yơh lŏn dăp ngư Tây Nguyên drei. Bằng 26 lần thành phố Hồ Chí Minh, anăn kơ bằng lŏn dăp ngư drei yơh. Snăn, guah tlam anai kâo brei ih thâo klă sĭt. Quyền lợi. Kơnơ̆ng drei nao êlan kơ anăk Đêga drei. Kơnơ̆ng drei ru bruă kơ anăk Đêga drei. Kơnơ̆ng drei đaŏ gưt asăp kơ anăk Đêga drei. Drei hmư̆ asăp hlue tui, tui hlue asăp Yuăn, drei hmư̆ hlăp asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆ mâo quyền lợi ôh. Kơnơ̆ng ñu bi rai đôč, ih jai anai msĕ si ƀuh ia pơkrĕ anăn. Ñu djĕt, dăng či em săm leh. Ñu suăt yơh kơ đôč anăn. Ñu djip, msĕ si klang, ñu djip dlô, djip ia dlik, jih leh ñu suăt yơh. Snăn yơh quyền lợi anăn nă, mơ̆ mâo quyền lợi ôh. Ih lăng mơ̆ mâo quyền lợi ôh. Bruă anăk Đêga anai, sa hrơi adih sa mâo quyền lợi. Snăn yơh, kâo ƀuh Y Duen ñu kŏ mjing Yuăn pia tổ chức ur triu tlâo gưl. Mơ̆ mâo pô nao tham gia ôh. Si ngă mơ̆ nao tham gia. Yua dah ti čar Mi dih mâo đại sứ quán Việt Nam. Tơdah ih nao tham gia biểu tình, ñu pia ih nao tham gia chính trị, ñu ƀu brei ôh ih wĭt čuă. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Ih wĭt, ih dŭm ñu ih drao, ih djai ƀơi, ih djai, ñu dŭm ih drao kơ ih. Snăn, ih đăm tŭ ôh asăp ñu, ñu blŭ mih snăk, ñu ngă ƀu mâo mih ôh, ñu ngă phĭ snăk. Ñu duah mnêč tơlơi bi mdjiê anăk Đêga drei, duah mnêč tơlơi bi rŭng djuai ana drei, ñu duah mnêč tơlơi bi kah djuai ana drei. Lŏn ñu, tơ mơ̆ Hà Nội dih lŏn ñu. Mơ̆ djŏ lŏn ñu, lŏn dăp ngư drei ôh. Lŏn dăp ngư drei anăn lŏn dăp ngư drei. Djuai ana drei. Lŏn anăk Đêga drei. Mơ̆ng thŭn 1846 leh. Ñu mrâo hrơi 30 mlan 4 thŭn 1875 đôč, ñu lĕ lŏn ñu pô. Snăn yơh, brei jih jang ƀuôn sang drei thâo. Ih đăm hmư̆ ôh asăp ñu. Ih hmư̆ wĕ asăp Hlăm jih jang anăk Đêga drei dôk hlăm tač êngao. Mơdah asăp Y Duen, Y Duen anăn, ñu sa čô mnuih, amâo mâo hrăm hră mơar ôh arăng lač. Ƀiădah jih jang bruă ñu ngă anăn. Êgao kơ phung hrăm hră mơar msĕ si Rơlan Lâm, msĕ si Nay Y Lương, msĕ si Nay Y Thông. Anăn yơh, kâo ƀuh. Snăn čiăng jih jang ƀuôn sang drei, tui hlue. Asăp anăk Đêga drei, iâu mthưr, asăp anăk Đêga drei. Hưn dah. Hlăm jih jang kơnuk kơna ñu Yuăn drei nói xạo. Ñu blŭ luar đôč. Jăk hĭn, drei mă bruă kơ Đêga drei mơh mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tui si hlăm hdruôm hră Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 5 lan 29. Yuăn lač thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Jăk hĭn drei hmư̆ asăp Aê Diê. Jăk hĭn drei hmư̆ asăp găp djuê drei mơh, hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Cộng sản anăn đưm đă râo dih lă lâo dih ñu hriê ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Ñu amâo hriăm ôh. Lớp 1, lớp 2 mơh čih ƀu thâo, đŏk kơ thâo mơh ñu ngă cán bộ ñu. Anei Yuăn lač anăn ăn mặn đại khai, học lớp 2 khai lớp 9. Trình độ thì có hạn, thủ đoạn thì vô biên. Snăn ayŏng amai adei ah. Anei hĭn lu, ñu giả mạo Facebook. Ñu mgưt pô anei, mgưt pô dih, brei ih đăm kết bạn ôh ñu. Ih kết bạn, ih thâo mơh ñu, ih gọi mơh ñu, ih kral mơh ñu, ih ƀu kral lăm bloh ñu mplư ih. Ñu duah mnêč bi mdjiê ih. Kyua dah mnêč ñu anăn, ñu dôk ti rŏng mnê mlâo. Dôk ti rŏng ƀơ̆ng hđeh. Yuăn pia ñu ở đằng sau phụ nữ. Đằng sau đàn bà, bà già hay là đằng sau trẻ em. Ñu không có tư cách ñu pia. Ñu dôk đất nước, ti vùng Tây Nguyên drei. Ñu không có tư cách. Tư cách ñu anăn, ñu chỉ có tư cách ñu là phá hoại chính sách đoàn kết người Đêga. Ñu chống phá, ñu brei anăk Đêga drei chống phá drei. Ñu brei anăk Đêga drei bi mdjiê drei. Ñu amâo mâo sa klei thâo ôh. Ñu knŏng msĕ si phung mă bruă anei čiăng kă grat kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čiăng ngă khua kơ khua kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čiăng ngă khua leh tơ̆ mjuă ƀuôn sang drei msĕ si Y Thông anăn. Ñu djă 10 tỉnh. Tỉnh anăn jing tỉnh anăk Đêga drei đĕ, sơăi. Snăn yơh wăt tlam anei, kâo čiăng yăl dliê ƀiă kơ klei quyền lợi, mơdah amâo mâo quyền lợi ôh. Snăn ayŏng adei lĕ anăn tơdah hriê ƀơi Thái Lan leh, drei lên án, drei ñu pia anăn, lên tiếng kơ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, drei hruê adei drei amâo wĭt ôh. Leh anăn dôk ti čar Mi, drei nao tham gia hlăm Y Duen, nao biểu tình, hlăm dua tlâo gưl drei ƀu nao ôh, huĭ đại sứ quán Việt Nam drei dôk čar Mi dih, ƀuh drei nao, thâo drei nao. Leh ñu pia anăn drei tham gia chính trị, ñu ƀu brei drei wĭt ôh, ti ala dăp ngư Tây Nguyên, ti ala Việt Nam. Đối với kâo khỏi khăn về, khi nào mâo lăn ala dăp ngư drei, dăn kơ drei wĭt, đăm wĭt ôh. Wĭt ñu duah mnêč klei bi mdjiê, wĭt ñu duah klei ñu pia anăn klei soh ih, ñu čiăng mă krư̆ ih. Snăn ayŏng amai adei. Jih jang klei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu amâo mâo sa klei ngă tŭ dưn ôh, klei jăk mơak ôh. Ñu bi kah anak dăm êra ih, ñu bi kah djuê ana ih, ñu bi kah hlăm ñu pia pưk sang ih. Jih jang bruă ñu ngă ñu bi mdjiê anak Đêga drei đôč. Anei hĭn ñu mă lăn ala hmam drei drei. Čiăng brei drei ƀun rin, čiăng drei dôk ti gŭ klei bhiăn ñu, čiăng drei dôk hlŭn ñu. Drei amâo mơngưt đĭ ôh, asăp drei blŭ amâo mâo arăng hmư̆ ôh. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač tăn, người nghèo vì sự khôn ngoan của họ không ai nghe. Snăn yơh. Ñu huĭ drei, asăp blŭ drei amâo arăng hmư̆, snăn yơh brei mdih ñu nao ti plei Luh, plei Hrĕ Dơ̆ng, phung bí thư, phung chủ tịch, phung công an. Ñu lač ih đăm hmư̆ ôh asăp Ma Lư hŏ, hmư̆ ôh asăp Ma Sơn hŏ. Ma Lư Ma Sơn ñu lač ñu amâo blŭ amâo djŏ ôh. Snăn jih jang Ma Lư Ma Sơn blŭ djŏ. Ma Lư Ma Sơn čiăng brei ƀuôn sang drei mklah hlăm klei hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ma Lư Ma Sơn brei ih dôk ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản ôh. Ma Lư Ma Sơn brei ih pô wĭt lăn ala ih pô. Ma Lư Ma Sơn dôk hlăm ta tač êngao leh. Ñu mâo leh klei ñu pia anăn klei khul hjăn. Pơ ih pô dôk tinăn, ih dôk ti gŭ klei bhiăn ñu. Msĕ ti anei hrĕñ. Phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Phung ƀơ̆ng eh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Phung ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu lĕ mâo quyền lợi, anăm mâo quyền lợi, ƀu mâo quyền lợi ôh ayŏng amai adei. Jăn ñu đôč, sa gia đình ñu đôč, hmâo seh huă djăm ƀơ̆ng. Bơ djuai ana ñu, găp djuai ñu, ƀôn sang ñu năng ñu hmâo. Ƀu hmâo ôh. Sa anai ih đăm tŭ săp ôh, nai hrĕnh. Ih đăm tŭ săp ôh. Jih jang phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản, phung asâo, phung mluk, ƀu hmâo trình độ văn hóa ôh, ƀu hmâo tư tưởng ôh, ƀu hmâo đạo đức ôh, ƀu hmâo lương tâm ôh. Ñu ƀu ñôi sŏ, Yuan pia lah ƀu ñôi sŏ yơh. Anŭn ñu mluk yơh, ƀu thâo amĭ, ƀu thâo ama, ƀu thâo ayŏng, ƀu thâo adơi. Nao tui hlue kơnuk kơna cộng sản, ñu msĕ si asâo, ƀu asâo. Arăng pơsŭt čĕ tơnă teo mơ̆n, djŏ kơ sua tlŏ adung ñu, tlŏ mbah ñu, ur kuŏk, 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 gĕt hmâo. Hmâo bruă ôh, phung anŭn, phung tĕ amĭ ñu dơ̆ng, phung anŭn anai. Amĭ ñu čơkăn thâo mơ̆n, tĕ amĭ ñu lĕ kơ dih anai, tĕ ama ñu dơ̆ng. Ñu mluk. Mluk tơ hmâo bruă, mluk hmâo kơnuă. Bơnai ñu kơ dih anai, kơnuk kơna plư tĕ mơ̆n. Lĕ tă ƀu kơnuk kơna hă. Ñu ƀu thâo ayŏng, ƀu thâo adơi ôh, ơ, yang Yêhô anai anai. Mô̆ ñu ñu pơdjai mơ̆n, anak ñu pơdjai mơ̆n. Yang Yêhô anai, anai tui yang anŭn Yêhô anai, mơ̆ tŭ dưn ôh. Ñu lĕ anŭn ŏng dlăng hŏ mă săn hŏ, kâo mơit rup tơ ƀing Thái Lan, mă adăt mơi ŏng anŭn. Thâo blung mơi ŏng anŭn thâo, hă? Thâo mơ̆n ƀôn sang hă, đăm tui hlue ñu hŏ. Tui hlue mă săn anai. Mă săn ƀu mă săn. Yơh mă. Mă săn anai nao ta Thái Lan, gih kơ ta nao čar Mi. Lĕ nao čar Mi lĕ anŭn ngă tơlơi krŭ. Ngă tơlơi krŭ čang mă lŏn ala dih. Brơi ƀôn sang dih ư̆ kơpa ôh, dŏ tơgŭ tơlơi phiăn kơnuk kơna cộng sản ôh. Dŏ tơgŭ ƀing mă bruă tơ kơnuk kơna cộng sản ôh, čang drơi hmâo tơlơi mdrŏng sah, tơlơi hmâo tăp đơr. Tơdah anăk Đêga drơi hmâo lŏn čar, drơi mdrŏng hĭn kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Miền Bắc thâo kơt, miền Bắc ƀơ̆ng djăm puăn lah, ƀơ̆ng abê tin lah, ƀơ̆ng tar krô, đưm arăng lŏn dui arăng đưm anŭn. Krô pŭng dêh, mă pŭng dêh ngă jĕp, eh tar krô, ƀu ñu thâo hmâo eh ñu anŭn. Hmâo ôh, snăn jih jang ayŏng amai adơi mơ̆ng jih laih, kâo bơni jăk lu, anŭn hŏ, bơni jăk hŏ, ƀôn sang hŏ. Tui mă săn hŏ, đăm tui ôh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, anŭn tui djai đôč.